Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata arah perjumpan PJJ-nta bas paksa minggu enda. Tuhan Dibata katawari paksa pe masu-masu kegeluhenta sada persada. Janah sope sidengkehken kerna bahan renungen bas PJJ-nta enda. Mari dage sipersada totonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. I ja bas paksa wari enda iberekenndu kejuah-juahen kesehaten man kami. Janah tek kal kami, Kam kap Dibata katawari paksa pe masu-masu kegeluhen kerina kami anak-anakndu. Janah katandu si kentisik nari ialoken kami, Tuhan Dibata si masu-masusa gelah alu bage reh ngasupna kami guna ngangkai sura-surandu, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungen i bas PJJ-nta ibuat i bas Galati 5 ayat 13 seh 15. Mari ras-ras kita mperdiateken kerna Kata Dibata enda. Bagenda me kerna Kata Dibata, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasan si erbahansa kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e." Si bare me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata arah PJJ-nta GBKP bas paksa enda, alu tema ngatakensa keleng ate mpeturah perdamen. Si pemena iakap kami, tentuna luar biasa keleng ate Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, si enggo nggit memperdamaiken kita manusia si erdosa ras Tuhan Dibata. E maka, arah kematen Tuhanta Yesus Kristus enda, makana i bas perdamen antara manusia si erdosa ras Tuhan Dibata, kita kepeken iatanken Tuhan Dibata. Situhuna, labo kita metunggung guna ndahi Tuhan Dibata pe arah pertotonta. Tapi erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata, ipetunggungNa kita, iperdamaikenNa kita i bas kematen AnakNa Yesus Kristus. Tentuna ya, luar biasa keleng ate Tuhan Dibata enda man banta kerina, seh genduari enda pe. Tek kal aku, pasti igejapken kita pribadi lepas pribadi. I bas pasu-pasu Tuhan e, terutama i bas kesehatenta, i bas pusuh perukurenta, si katawari paksa pe, lalap ngataken bujur man Tuhan Dibata, aminna pe me bage nge. Mbue la bagi ukurta. Tapi ipetetap Tuhan ukurta, segelah reh ngasupna kita ngangkai sura-sura Tuhan i bas nggeluh bas perdamen enda. Malem ateta pe, sidahi Tuhan arah pertotonta. Sebabna, i bas perkuah ate Tuhan enda ngenca, makana lit kemalemen ate i bas kegeluhenta. E maka arah bahan ogenta, Galati 5 ayat 13 seh 15, i jenda Rasul Paulus mereken persinget man perpulungen i Galati bahwa si pemena i bas ayat 13 nina isina bahwa kalak enda enggo ipilih Dibata. Gelah kai? Gelah bebas. Tapi kebebasen si enggo ibereken Dibata harus tetap ijagai. Gelah kai? Gelah kebebasen si enggo lit e ola jadi alasen si erbahansa kai? Si erbahansa ukurna ikuasai secara perukuren secara manusia. Tapi harus kepeken kalak enda mereken pusuh perukurenna e i bas keleng ate Tuhan Dibata si njemba-njemba ia guna nggeluh sisampat-sampaten. Enda me ulih pendahin Kesah Si Badia, si njemba-njemba guna nehken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. E maka i bas ayat 14 isina bahwa kerina undang-undang Tuhan ipersada i bas sada pedah. Kai kin e? Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Ertina, adi secara pribadi sigejapken kita mesui, ola siban mesui man kalak si deban. E maka adina secara pribadi meriah nge siakap adi sibegiken kata-kata si membangun, contohna, si mereken pergegeh man banta, e maka marilah lebih mbue kita ngerana alu mehuli, guna mereken pedah-pedah si mehuli, gelah kalak si deban pe, i bas ia megiken kata-katanta enda, banci ia terapul. E maka, enda kerinana erkiteken palasna keleng ate. E maka i bas ayat 15 isina, Adi bagi rubia-rubia perbahanen perpulungen i Galati enda, si karaten, si atahen kalak enda, kalak enda kepeken harus metenget, ya. Adi la metenget, nandangi kernep me persadan kalak enda, si ertina, adi bagi rubia-rubia, lit me terjadi perbahanen si kasar pastina, ya. La ngena ate Dibata, mementingken diri sendiri. Si bage pasti la lit kedamen, la merasa nyaman sada ras debanna. Pasti turah kegelisahan-kegelisahan si terjadi. Uga pa pe sitadingken nge persadan perpulungen e adi lanai siangkan nari. Ape ka terjadi perubaten sada ras debanna, uga pa pe la mereken kenyamanen, ya. Si bage tentuna, keleng ate enggo ndauh i bas kegeluhen kalak. Si aminna pe ia enggo ikataken selaku kalak Kristen. Adi la ipeturahna keleng ate e, uga pa pe la turah e perdamen e. E maka kuga carana segelah keleng ate e peturah perdamen? Marilah kita selaku anak-anak Tuhan Dibata nggeluh i bas perdamen. Bagi Masmur 37 ayat 37 ikataken, "Nehenlah kalak bujur, perdiatekenlah kalak benar, kalak si ngena atena perdamen nterem kesusurenna." Bahasa Indonesia ngataken, ya, i bas Masmur 37 ayat 37, "Perhatikanlah orang yang tulus dan lihatlah kepada orang yang jujur, sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan." Contohnya, ya, bagi Yusuf, i ja ia ncidahken keleng ate man senina-seninana tuhu, ya. Lit masa depan si Yusuf, ia jadi orang nomor dua i taneh Mesir tupung si e, e me jadi wakil raja i Mesir. Enda me bukti ulih megenggeng sabar, janah tetap lalap keleng ate i bas diri si Yusuf e lebih mbelin, semakanna lit perdamen antara si Yusuf ras senina-seninana. Aminna ia senina-seninana enda labo iberekenna si mehuli man si Yusuf. Tapi Yusuf lalap nge mereken, katawari paksa pe, pengampunen man senina-seninana. Kuakap, adi la lit keleng ate ndai, labo turah perdamen, janah si Yusuf labo mehuli masa depanna. Tapi erkiteken la subuki si Yusuf si jahat alu si jahat, maka turah me perdamen si erbahansa kegeluhenna e reh sikapna. Kuakap pe kita ya, ntah lit sada-sada pengalaman si banci jadi turah segat ateta, turah nembeh ate man jelma, man keadaan ntah pe situasi. E maka, adi siusur-usur la lit dame i bas pusuhta, gua pa pe kerinana salah. Baik kita ngenen kalak si deban, ngenen dirinta sendiri pe enggo jadi salah. Ape ka Tuhan Dibata enggo jadi ikut-ikuten salah. Adi bage, labo mehuli dungna ku bas kegeluhen pribadinta. Banci jadi turah lalap ate segat e, erbahansa kita pe, uga pa pe la tenang. E maka marilah, erdame kita lebe i bas dirinta. Katakenlah man pusuhta, kerinana e mehuli ibahan Tuhan Dibata. Kerinana e enggo iaturken Tuhan Dibata. Rancangen Tuhan e me kap rancangen si mehulina, rancangen si luar biasa nandangi kegeluhenta. Marilah, damaikan hati kita bersama dengan Tuhan, supaya hati kita mau bersyukur, hati yang selalu mau supaya benar-benar merasakan bahwa Tuhan itu ada dalam kehidupan kita, dan kehidupan kita juga menjadi lebih peka. Mampu kita melihat dari kacamata iman untuk senantiasa berpengharapan dengan teguh kepada Tuhan, tidak menyalahkan orang lain, tidak menyalahkan diri sendiri, apalagi menyalahkan Tuhan. Saja, bagaimana sekarang ini kita menjalani hari-hari kehidupan kita ke depannya dengan hati yang penuh berharap kepada Tuhan. Marilah, petetap pusuh perukurenta, siandalken kuasa Tuhan Dibata e, segelah reh ngasupna kita nggeluh dame ras ise pe. La lit gegehta tuhu memang, tapi i bas gegeh Tuhan, ipengasupna kita guna ndalani wari-wari kegeluhenta i bas nggeluh bas perdamen. Reh bijaksanana kita i bas perkuah ate Tuhan, segelah tuhu-tuhu sidalani wari-wari kegeluhenta. I bas kita tetap lalap ngataken bujur man Tuhan. Pejejenta sekali enda bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus ikaitken ku HUT RI si 78 tahunken, e me i bas tanggal 17 Agustus 2023 ras Wari Perdamen Internasional 21 September. Si enda iperingeti si tetep tahunna. gelah namin si inget bahwa pengaruh dame e maba kiniulin man banta. Ras adi banci, mari sicidahken kita pe aksi si mehuli i bas keleng ate Kristus nandangi kalak si mesera baban kegeluhenna. I bas wari kemerdekaan tanggal 17 Agustus 2023 enda. Gelah kai? Gelah ia pe nggejapken dame i bas geluhna. E maka, mari sipepayo. Kai kira-kira penting iakap kita gelah sisampati senina turangta enda? Adi nggitlah kita guna engkelengi senina turangta memperdiateken kegeluhenna i bas paksa ia susah, berarti enggo lit keleng ate e, si mpeturah perdamen, semaka malem ateta. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan. Keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. KataNdu enggo ibegiken kami, ajari kami, Tuhan, segelah kebebasen si iberekenNdu, e me kap kebebasen si ertanggung jawab nandangi kegeluhen kami, reh ngasupna kami guna ndalanken kataNdu enda. SampatiNdu kami, Bapa. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur, Tuhan Yesus si masu-masu.